Matam khara video thagatpa ngamjakhidre madugidama waroubiroi haijari adubu ngasidi wari ama pujaragle mayam ngayak pothaba oina wari taminarsi. Ngasi pujaragliba wari asigi mamingdi Samdrenbi amasung Chaishra. Thaina mamangaida karigumba khungang amada pokminadaba machin manau anikhak leirami. Mamingna Samdrenbi amasung Chaishra kaurami. Mapasi kharaba matungda pokminadaba machin manau anido makhoi mamaga loinana leirami. Chaishradi mamagi amata pokpi machanupini aduga Samdrenbi di maupa ama leirami. Samdrenbi mama machabu Chaishra mama machana matam punamakta mangannaba tatsilami. Samdrenbi mama machana di Chaishra mama machagi mangnaba kaidongaidaju sinde. Nongmadi Samdrenbi mamaga Chaishra mamaga nga phaba chatlami. Samdrenbi mamadi achauba nga mayam ama pharami aduga Chaishragi mamadi nga amatta pharamde. Madugi mahutta lin ngakta pharami. Magi tungol ado linna pik thalami. Makhoi ani chokthaраklami. Makhoi na ngayak pothanabagidamagta haibong amunba na pik thanna palba haibong pambi amagi makhongda changlaklami. Chaishragi mama na haibong pambi aduda kakhatkhare aduga hairei. Ise ya kathoklo ayhak haibong amunba thadaraklage. Samdrenbi mama na ya launa kathoklami. Chaishra mama na haibong amunba ama thadarai aduga hairei. Ise haubra. Samdrenbi mama na khumlai. Yamna hawi inaw. Amukasu thadarake mit uisalo ya launa kathoklo. Samdrenbi mama na mamit uisalaga maya launa kathoktuna lei. Matang asida Chaishra mama na magi tungondagi lin mayamdo Samdrenbi mamagi mayada haitharai. Samdrenbi mama do mafam adumaktada sirami. Chaishra mama na siraba Samdrenbi mamagi hakchangdo isingda jingthaduna thanamlaga nga thanna yauraba Samdrenbi mamagi tungolado puduna mathanta mayumda halaklami. Samdrenbi di madu ubada pukningda chingnaba mipaiba phaurami. Samdrenbi na imadi kadaida leihorage hanglai. Chaishragi mama na khumlai. Naki namadi hojik phawba nga phawri yumda chachi yade mahak aiga loinana yumda hanba pamde. Ahing oirei Samdrenbi amasung ngopa do upai leiramde. Samdrenbi yamna mathai nungaitana kaplami. Mopaga loinana karimata chadana tumba changkhirami. Athengba ahingda mamado magi mamangda laklami aduga hairei. Ibema Samdrenbi imadi nama atonbina haibong amunbagi mahut lin noina haitharaktuna linna chiktuna sire. Ayhak thengu onduna leire hayeng ayuk aibu pharo law aduga aibu isai chapuda haptuna chakhungi kachin amada numit mangani thamu. Maduda numit mangani matungda ayhang mioiba amu olakani. Samdrenbi mikau khangthok thoklami aduga kaplami. Nong nganphung tawrakpada thengu ado phaba chatlami. Mahangna long asung kholakpada ngakha ama laklami. Maduda mahangna ha ngakha mitangbi nangbu phaba lakpa natte ima thengu bu phaba lakpani haiduna ngakha ado thadokhre. Mathangda asung kholakpada ngakra ama amuk laklami. Maduda su mahangna ha ngakra chibandong nangbu phaba lakpa natte ima thengu bu phaba lakpani haiduna thadokhre. Asumna magi longda lakpa nga makai loina thadoklami. Samdrenbi mathai warami makhol thokna kaplami. Ha ima nungsibi nangbu kadaida leibage nangbu thibada kangaunare aihakti. Asumna kapna long amuk khonbada thengudo laklami. Madu ubada Samdrenbi haraubuna ngamkhai leiramde. Madu hek lakpadagi thengudobu chikchinna puduna mayumda halaklami. Chaishragi mama na Samdrenbi bu halakpa ngaiduna leirami. Hanglai Samdrenbi na nga kayam pharaklabage. Samdrenbi na khummi. Ima ayhak nga karisu pharakti. Aigi tungonse nga amata yaugde. Samdrenbi na ki na khumlai. Chalo chakhum changuna chak thongloro. Chaishragi mama na sauna hairei. Samdrenbi chakhumda changsinki aduga tuminna thengu ado isai phuda hapsilli.
Chaishra Samdrenbi tawriba do uhore mangna mamada wari pumba tamle makoina thaurang ama silami Chaishra do isaipudagi ising thakke haina ningai tawba hawraklami makhut mangna isai chapudagi ising kallaga thakke haiduna kaplami Chaishra mamana Samdrenbi da isaipudagi ising pithakhinaba hairami Samdrenbi upai leramde pithakpada tarami Chaishra isai chapudagi ising kanba changlami aduga isaipudagi thengu ado phadana puthorai Patrabi Chaishra mamana thengu ado ising asabada phutnaba hairami Upai leitrabi Samdrenbi na magi patrabi mama poktabi na haiba do in batarami Thengu adu chapu amada maithakta thangatuna ising asawbada phutpa horaklami Khonjel amana amuk laurai O ibema imadi khujeng yore Samdrenbi na kapna mayum ado satoklami Chaishra mamana sauduna chairaklami masigi haiba indaba nupi se phuse Chaishra Samdrenbi bu purami adudagi mayum ado amuk insinduna mai tharami madudasu khonjel amana amuk laurai ibema imadi khwang yore Samdrenbi yamna kaplami mai thaba amuk toi mama poktabina amuk chairai Samdrenbi upai leite sing amu insili khonjel aduna amu hairai ibema imadi thabak yore asumna ngayak leiraga amu ibema imadi khauri yore mamai thangda thengu ado sire Chaishra mama machana yamna karambaga loinana chathoklami adudagi sarusing ado yumgi nakanda hundoklami ahingda Samdrenbi mama do magi mamangda laklami aduga hairai ibema sarusing adu khomjilu aduga batil amada haplaga numit tareni makhum khumjinduna thamu aihak taibangmi onba ngambra yenge Samdrenbi namado chapchana tawrami asum numit masing ngairakpada khangningba amasung khawrangbana mahak thumhatlami aduna taruk suba numitta baltil ado makhum hangdoklami numit masing walibana taibangmi gi mahutta chonga oina onduna baltil manungdagi paithokhirami upai leitrabi nupi macha ado o khongna kapkhi matamna asum hawkhibana Samdrenbi amasung Chaishra Laisabi mapung pharakli nongmadi makhoi anido ising sopa chatlami Samdrenbi gi mafi maroldi iman malle aduga segaisu segairami aduga Chaishra gi phijoldi phajaba amasung ahanba ngakta setlami aduga Chaishra gi na sanabul aduga Samdrenbi gi na kangnabul oirami Tanja aduda lam adugi ningthau ado manai masal mayamga loinana koithoraklami ningthauna makhoibu ukhre mahangna Samdrenbi bu nungsiba phaurami maramdi magi phajabana ningthaugi thamoibu sumatlami machinda solami onthokna phajakhreda kangnabul pubi sakhenbi asidagi ising khuya amata thakningkhreda matang asida ningthau manai mayam asina isaigum karioi saklai Kangnabul pubi pami sanabul pubi pamde kangnabul pubi pami sanabul pubi pamde adudagi ningthauna sagol thauna changsilaktuna hairai sakhenbi ibema aihak ising khawrangli ising khuya amata thakjage Samdrenbi do magi mama poktabi adubu kibadagi hairai ngakpi gani ningthau chanbiduna aigi inaudagi oina thakpiyu ningthau do tuminna ising thaktana chatkhirami Chaishra thokhirba thokdok punamak amata chithadana mayumda mama da tamlami mathangi numita mabuk phattabi mama poktabina segaiba phijol ado machanupi da setlalami aduga ahanba phijol adubuna Samdrenbi da setlalami hanagi matawum turel da ising chokpa chatpa matamda ningthauna magi manai singa loinana hana ngaiduna leirami Samdrenbi amasung Chaishra ubada ningthau manai naha sing aduna laurai sanabul pubi pami kangnabul pubi pamde sanabul pubi pami kangnabul pubi pamde tanja adumaktada ningthauna magi sagol ado Samdrenbi gi manakta thogjilaktuna hairai ibema sahenbi ahang nahang na pithakpa ising khawrangli haina
Thunamak Samdrenbibu konkhatuna sagol matakta haptuna puduna konungda chatkre. Konungda makoi ani luhongkhre Samdrenbi rani oire. Olakpa chahida Samdrenbi machanupa ama phangjare. Chaishra amasung mama yamna saurami amu hanna makoina Samdrenbibu hatnaba thorang taurami. Makoina konungda Samdrenbibu chak chara amatang Jaminasi haiduna baton tauba chatlami ningthauna yarami adubu angang adubudi puba yahalamde. Samdrenbi chaklen adu chanabagidama mathanta mapamta laklami. Cha ising chaba tokladuna Samdrenbina mayumda hananaba thorang taurakpada Chaishrana maki phijol ado sechinduna lerami. Samdrenbina hairai. Inau ehak thengle phijol sing ado piro ehak halage. Chaishrana phijol sing ado lokthokhlami aduga kang khada langsilami. Samdrenbi kang khadagi magi phijol ado lokthoknaba nonthaduna leiringeda Chaishragi mama machana Samdrenbida asoba ising haitharami. Mafamdumaktada Samdrenbi sirami. Magi thawaina khunu onduna paikhirami. Hojik Chaishrana phijol sing ado sechillami aduga konungda chatlami. Masak thirabi nupi ado ubada ningthau ado yamna ngaklami mahangna hanglai. Kari taurabagi nahakpo nahaki mitsu kusit kutli aduga khuningsu ikai kaire masak lotliba Chaishrana khumlai. Iningthau layoi khraba ipa ima ningsinglubada aihak yamna kapkhre aduna mit ase pina ichochotle. Angang kaplam lani khanduna chelakpada aigi khuning asisu kairibani haina khumlai. Ningthau ado tuminna leikhre. Matam kharagi matungda khunu adu konungi leikonda paisilaklami. Leikol sengba nupaduna napi singna phalengeda khunu aduna isai ama saklai. Ho ningthaugi leikol sengba chatlu nangi maharani da hairu chatlu nangi ningthauda hairu aigi angangdo sohanbiganu. Samdrenbina uthakta phamli Chaishrana tangbanda phamli. Oh ningthau nahaki nupibu kauthoklaba nahaki asengba nupibu kauthoklaba. Leikol sengba mali ado mioibagi londa isai sakba usek adu urubada ngaklami. Thunamang ningthauda pau tamlure ningthau ado thoraktuna hairai. Ho nungsiraba khunu nangbu aigi nungsikhraba Samdrenbidura chanbiduna Lao aigi khubak-tagi maru marang-sing ase charo lao. Khunu adu paitharakuna maru marang-sing do charami. Ningthauna khunu adubu pon amada haplaga thamlami. Numidang oiraktuna tumna himnaba matam oirakli ningthaugi mamangda Samdrenbi thorai aduga hairai. Iningthau aibu numit tareni thambiyu aihak soidana mi olakani. Ningthau haugatli aduga pon ado losalami. Nongmagi numita ningthau ado sadanba chathoklami. Maak leitabigi tanja lauraduna Chaishrana khunu ado hatoklami aduga thongdoklami. Ningthauna halakpa matamda pon ado ihang hangna lairamba ubada yamna saurami. Chaishrana hairai. Iningthau khunu asina ikhoigi angang ase sohange taure maduda ina sauduna hatokhrabani. Aina mase thongdokle se masi chabiu. Thunamang masi puthokro. Ningthauna sauna laurai. Chaishrana mase konungi manakta hundoklami. Matam kharagi matungda mafam aduda phajaraba hainau pambi amakak hauraklami. Ikui kuidana hainau pambi ado mapung marai pharaklami. Hainau pambi aduda hainau amakhaktamak palami. Hainau ado ningthauna kupna yengsilami. Adubu nongma senahodaba numit amada nongma di malina hainau ado heklaga mayunda puraklami. Mathangi numita mali aduna hainau ado khainaba thang thirami adubu thang ado phangba ngamlamdi. Thang thiba phangdre aduna hainau adu chadre. Mathangi numita thang ado irai laina leiramle. Thang leirabanina hai ado phajana khairaga charage haiduna hai ado laubal chatlami. Adubu hai ado thamlamba mafamda leiramdre. Koithi thire phangba leitre. Adudasu hai ado adum chadre. Asumna mathangi numisingdasu hai leira thang leita hai leita tawduna numit tare ni haukhre.
ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯤꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯩꯁ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯁ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯁ꯭ꯔꯥꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯩꯁ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫